Mamparmosi do bapakna on. Ima bapakna on pensiunan tentara do. Nga dua hali bapakna on sian Kongo. Na terakhir laho halak i tu Kongo 200 halak. Holan imana ma na mulak. Ia pe curiga. Na tantembak nai bapakna on orangku. Huselidiki, huselidiki. Hape dongan angka senjata, hape i Kongo imana, juru masak pe imana i. Intor ro bapakna i nama. Ima, sapato te piso sanga hono, sapato ni tu imana so. Boi tong, alai unang lupa husonorhon i, anggo segi partondion. Kuncina tetap do i ama i. Ndang adong ina na di surgo, ama na di surgo do adong. Di molo ina, tarida di molo parende ina, molo anak boru imana, ina do maniop mik. Satu kali. Molo maranak serep, tergomos do buti. Satu kali. Molo janda, tor dua do buti. Dari dulu. Tor inna. Jadi, tetap di hita, jangan lari kita ke konteks. Mandok mauliate di hita, Sona sandiri tu Punguan Raja Sona membuat festival budaya. Molo ndang adong be hita na di Pulau Samosir on mangingothon on budaya on, mungkin lama-lama kita akan tidak ada lagi siapa kita. Karena budaya tidak lepas daripada nama, marga, dan asal usul. Unang songon na i san, antos ada halak Jawa marpiri au sian Ajibata tu Tomok. Jadi halak Jawa roa goar ni huta, kenalan Jawa tu halak hita on. Kenalan dami, nah, roa halak hita on. Samosir inna. Beh, nian do Samosir, na roa ni Jawa. Abang, Parabak, beh, nian do Parabak, parhuta on dope sude, na roana. Abang, Ambarita, inna, beh, parhuta on dope sude, inna. Abang, Nainggolan, beh, sude dope parhuta on, na roa ni Jawa. I torus Samosir on. Jadi kau siapa, inna tu Jawa. Torus Jawa on, Tomok, inna imana. Songon na ro marga Tomok. Jago ma tu tawa inna, inna torus. Itulah termasuk budaya. Nini pola Jawa do, par-Parabak do au, par-Samosir do au, par-Ambarita do au, par-Nainggolan. I do pe imana songon i. Hape hita kan memang adong do sipata luat i gabe marganta. Mandok au marga Samosir, tu ro Jawa pe, asa huta, sidokkon na parhuta on, Tomok, inna imana, songon na ro marga Tomok. Na sisongon do hudege do langsung. Jadi sege budaya. Alana setiap suku tidak lepas daripada budaya. Budayalah menunjukkan kita siapa dan bagaimana kultur kita untuk bisa kita mengingat sampai di mana hasil perkembangbiakan kita. Baik, udah, nomor 3 ma huboan, sedia masalmu. Songon na hunggu do ho, manang kasak. Manang na sia do ho maronang, inna. Kan i do kan, Amang Bo? Amang Bo. Termasuk ke budaya, mamboto, mandok mauliate. Au na so gok rohangku mamereng jolma na so iboto mandok mauliate. Hape hea do hubereng sada pese-pese, iboto mandok mauliate. Songon on ceritana. Hea ma samobil au dohot sada ina marpese-pese. Imana bangkuna nomor 30, bangkuku nomor 29. Mardalan ma motor on. Oh, gitu kan? Modom omak ni i on dakdanak on. Au dungo. Dakdanak on tangis ma. Ngoa, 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 inna. Beh. Pas hutiup akua. Na mauas do pasti on, na rohangku. Ulean ma akua on do ba. Satonga nai. Habis satonga. Rok, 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 rok. Habis. Dung sidung i, modom ma nian dakdanak on. Au pe modom ma. Dung satonga jom. Tangis ma si dakdanak on. Ngoa, ngoa, anggo i tor dungo ma omakna on. Na mauas do rohana on, anakkon rohana. I tor dibuka omakna on berangkas. Alas i tor mengkel hami. Kan songon pola songon dia di tikos na rokon i. Dibuka berangkas, dipahule. Baru ipatoho. Alai na i tor nion minum dakdanak on. Au di kolam. Nangkaningan mauas au. Tulang on do mulai na koin. Sebelum minum au do kotor. Minum tulang itu. Terima, terima, terima itu. Alana sadih do, budaya, budaya mungkin apa. Kan itu, nah. Nah, dia trio nangkaningan i, sesabil tong nung di sojo. Halo? Halo, trio? Iya, trio. Pas trio, pas trio, Bajo. Pas. Oh, do pas trio? Iya. Biasanya lebih trio doang. Nah, tapi lebih pas, teh. Pas. Pas. Di nunga na parjolo naek on, on ma siangkanganku. Agak kurus on na tertekan batin do on. Molo mempertahankan suara dua. Ni on, anak ni na papiga do tehe on. Iboto hamu do ro, kaling songon i. Adong do donganku, asal laho ma na tu dia, hon na kawin. Godang istrina. Jadi hea masa mobil au. Kan molo adong di kota kan, setiap lampu merah kan, adong do pangido-ido. Istilahna orang sedekah itu, beli bisa ni tales 1.000, 2.000. Hape ro ma diokkon. Ila ni mana 50.000, 100.000. Cium pasingot. Ele, godang-godang ma diokkon iku. Ame diokkon. Adong binoto le, tanda gelleng iba do nangi, ini ma. Ala singot imana memang idia ka gelleng sude. Badia do. Molo tu ahu standby do da. Dison do ahu putih nokko hamu ba do, lean do honormuna mangadang. Terpacu dalam buku ende. Sonari boti do tong. Apa butuh do hita kan? Semangat. Alani sondang apa mison? Budaya. Tunjukkan budayamu. Artinya, tunjukkan suaramu. Suara itu tidak lepas dari budaya. Gerak juga budaya. Menaruh seni tari, seni suara, dan seni ukir, seni lukis. Itu semua budaya. Jadi, molo ndang tapatudu, berarti halak ndang ita, ndang ita. Alana sesuatu daerah itu ataupun sesuatu suku itu dikenal orang dari segi budayanya. Kalau na pake ulos pasti tabereng do sian, pasti halak Batak do, kan? Ani molo inna buti. Na sonang do hita na dua. Metik 55 obat sakit kepala. Nyo. Ponorogo namanya. Artina, ho, Ponorogo. Jadi tari na marende ma jo kan, tingki mula-mula adong dope lagu muncul Cinta dan Permata. Iya, betul. Tingki taksi di dope, tas, ulang itu ado. Mik ni. Olo, ide. Ro bapak no. Di ma? Aha i bapak. Tuor jo amang jo lagu ni Trio Ambisi, Cinta dan Permata i, nunga hepeng ni. Ijalo si di ma tong do hepeng no. Kantungi, alai ndang ituhor kaset on. Kaset ni donganna do pinjam. Na bekas. Dietek ma i jabu, merek Philips na jolo i. Tanpa kaset, mulai picik berenang enak gitu. Asena. Nyo bapak enak, pasang bapak enak. Pasang otong. Kemari masih ada namamu di hatiku. Denggan do pintor. Kini sirna termakan, margulung ma saotik. Gelapnya malam. Ani biar lah. Itorosi di maton, ikursuk, dibuka kaset on, kursuk. Langsung dipasang, langsung referen. Harta adalah hiasan hidup semata. Kejujuran, keikhlasan, itu yang utama. Jangan kau taburi. Itor masuk ma tu bosi-bosi na gelleng i pitana on. Igulung ma. Jangan kau taburi cinta dengan permata. Itor ro bapak no. Bapak no, paremosi bapak no. Iya, bapak no. Pensiunan tentara do. Nga dua hali bapak no sian Kongo. Na terakhir laho halak i tu Kongo 200 halak, holan imana ma na mulak. Ia pe curiga, na tahan tembak ma nai, bapak no orangku. Huselidiki, huselidiki. Hape dongan angkat senjata, hape i Kongo imana, juru masak pe imana sian. Itor ro bapak no ina ma. Di ma, sapato te piso sanga hono ko sapato ni tori langsung. Ndang sia-sia anggo mangkon goyo memang seluruh dunia te. Si Raja Sonang. Molo nga didok si Raja Sonang, bah, sonang ma sude. Anggo halak an, songon na didok ni dongan tu Hatuan Baru, mandele ma be. Ia, ia, amang na boha na nasib niba. Ia, binereng dongan mamotong biang. Ia ro iba mamotong dalan ninna ma. Pardalan pake ma. Jadi artina, tepuk tangan tu hita sude, dengan adanya si Raja Sonang membuat pesta budaya di Onan Rugu ini. Martabak kita. Dan tepuk tangan yang meriah. Ndang sude marga ma pe songon on. Ndang sude suku. Kebetulan memang di Samosir on, molo didok pemilik 100, apa yang disebut dengan yang berhubungan dengan Samosir? Pertama, pulau, nomor dua, budayanya, nomor tolu, danaunya. Pasti. Jadi sangat bangga do. Ai di margaku sandiri pe, ndang hea apa, budaya nami. Songon dia. Makana sipata, ninna marbaju, molo marlawak au, marbaju boruboru au. Ro ma jolma. Ai baoa do inang boruboru. Hupatingkos tong. Baoa do inang. Molo porsea hamu, dadap hamu ma ningku ma. Alana nga hudok sintong, ndang porsea. Amang, eke inanta on.